Mai ita rona foin-sa'e sira-nia lian. Liga ho Orsamentu Jerál Estadu. Orsamentu Jerál Estadu. Orsamentu Jerál Estadu. Orsamentu Jerál Estadu 2022. Foin-sa'e sira-nia lian. Saida maka ó hakarak atu hatete ba decision maker sira liga ho Orsamentu Jerál Estadu? Oke, hanesan ha'u nu'udar background iha private sector no business, ha'u-nia family own business, ha'u hakarak atu nonu governu aloka orsamentu ne'e fokus ba iha empoderamentu private sector. Tanba hanesan ita hatene, private sector ne'e mak riin ba nasaun nian. Agora daudaun national market ne'e domina husi foreign seller sira. No ida-ne'e nu'udar challenging ida ba iha local business sira atu grow. Se wainhira ita mantein ho situasaun ne'e nafatin, ita sei la iha esperansa iha futuru ba iha young entrepreneur sira atu estabelese sira-nia business rasik. Aldio, saida mak ó hakarak atu hatete ba decision maker sira liga ho Orsamentu Jerál Estadu? Hanesan foin-sa'e ka Gen Z Timor-Leste nian, ha'u observa no esperiénsia problema barak iha administrasaun públika. Problema ne'e mak liuliu iha dijitalizasaun. Iha ne'ebé ita haree iha atendimentu públiku, no mós iha sistema burokrasia barak ne'ebé mak ninia afeta mak la iha de'it sistema dijitalizadu iha administrasaun públika. I no mós la iha transparénsia. Ne'e duni, espera katak, no ha'u ezije, hanesan foin-sa'e, ba Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian, atu governu konsentra no aloka orsamentu ba kapitál menór, no mós kapitál dezenvolvimentu boot, ba iha sistema dijitál iha administrasaun públika nia laran. No espera katak ho kabu submarinu ne'e bele ajuda mós ba iha eleva ita-nia kualidade sistema dijitál, no mós inklui kona-ba oinsá governu bele promove liután digital literasia iha administrasaun nia laran. I ha'u hanoin katak ida-ne'e bele ajuda Timor hodi kompete la'ós de'it iha nivel rejionál, maibé nivel mundiál ho sistema dijitalizasaun refere. Lusitania, saida maka ó hakarak atu hatete ba decision maker sira liga ho Orsamentu Jerál Estadu? Oke, so ita hatene katak Orsamentu Jerál Estadu, orsamentu povu nian. Tanba ne'e ha'u hakarak Orsamentu Jerál Estadu ne'e benefisia povu hotu, la'ós de'it benefisia grupu ka entidade balun. Tanba ne'e saida maka ha'u hakarak ka ha'u-nia esperansa ba Orsamentu Jerál Estadu 2026 katak sei aloka duni tuir nesesidade povu nian, espesialmente iha setór saúde. Hanesan ita hatene katak ita-nia alokasaun Orsamentu Jerál Estadu ninian ba 2026, ba iha área saúde ninian ne'e 6% de'it. Maibé ita hatene katak área saúde ne'e ka setór saúde ne'e hanesan setór ida ne'ebé mak importante tebetebes liuliu ba iha komunidade sira ne'ebé maka ho ekonomia, ita bele dehan, ekonomia ne'ebé maka ladún sufisiente ida, tanba ne'e ha'u sente ida-ne'e investimentu ne'ebé mak presiza hasa'e liután ninia pursentu iha setór refere. Tanba ne'e husu ba iha ita-nia lejizladór no parte entidades kompetentes sira atu bele tetu ida-ne'e hodi oinsá buka mekanizmu, oinsá planu, oinsá para bele uza ita-nia orsamentu anuál 6% ida-ne'e ho efetivu no di'ak liután no fó benefísiu ba ita-nia povu sira ne'ebé mak presiza duni. Bom, saida mak maun hakarak husu ba governante sira liga ba iha Orsamentu Jerál Estadu? Di'ak, ha'u hanesan jerasaun foin-sa'e ida, ha'u-nia espetativa ba OJE 2026 ninian, liuliu ba iha setór saúde, haree katak aloka orsamentu 6% de'it. Normalmente ida-ne'e la to'o ka la hapar ho kondisaun povu nian iha budget. Tanba ita haree ba realidade, no ha'u observa rasik katak setór saúde ne'e loloos ita labele politiza. Tanba ne'e maka ita haree dala barak iha budget, kondisaun malnutrisaun sa'e ou aas, ho númeru ne'ebé mak aas tebes. Entaun ida-ne'e bele infiltra ba komunidades ka, ou labarik sira-nia nutrisaun, ou saúde. Entaun ho ida-ne'e mós bele politikamente bele hamate populasaun barak, bele hasa'e kazu mortalidade. Mana Tina, saida maka mana hakarak atu hatete ba governante sira liga ho Orsamentu Jerál do Estadu? Bem, em primeiru ita hatene katak Orsamentu Jerál do Estadu ne'e orsamentu ida ne'ebé mak mai husi povu, entaun ita iha espetativa atu ninia alokasaun ne'e sai efetivu no sai ninia benefísiu ne'e la'ós ba parte balun de'it, maibé atu sai benefísiu mós ba ema hotu, liuliu povu sira. Tanba ne'e ha'u-nia esperansa haree liu ba edukasaun. Entaun, ita hatene katak orsamentu ba 2026 ba setór edukasaun iha 9,0%. Entaun, ha'u esperansa boot atu bele aumenta ninia porsentajen ba iha área edukasaun, hodi bele garante edukasaun ida ne'ebé maka efetivu no kualidade ba ema hotu-hotu, liuliu feto no labarik feto ho defisiénsia. Saida maka Aprila hakarak atu hatete ba decision makers sira liga ho Orsamentu Jerál do Estadu? Ligadu ho agora daudaun iha tempu badak sei iha debate kona-ba Orsamentu Jerál Estadu. Ha'u nu'udar joven ida, foin-sa'e feto ida, hakarak sujere maka'as ba decision maker sira atu nune'e foku ba setór produtivu sira, liuliu ba iha edukasaun. Agora daudaun, tuir previzaun ne'ebé iha, ita sei fokus ba iha 9% ba setór edukasaun, maibé iha agora daudaun ita atu tama ba ASEAN, depois ita agora Timor ukun an liuhusi 20 anos ona. Entaun di'ak tebetebes atu ita hasa'e estandarte ne'e. Denilson, saida mak Denilson hakarak atu hatete ba governante sira liga ho Orsamentu Jerál do Estadu? Ha'u hakarak hato'o ba iha governante sira, presiza atu investe osan maka'as iha setór edukasaun. Tanba tuir ha'u-nia esperiénsia ka ha'u-nia haree iha munisípiu, iha parte ne'ebá, iha setór edukasaun menus tebes. Ita haree iha postu balu, eskola balu, fasilidade ladún di'ak. Tan ida-ne'e mak ha'u hakarak ko'alia ka hato'o lian ida-ne'e no reprezenta foin-sa'e sira. Saida maka ó hakarak atu hatete ba decision maker sira liga ho Orsamentu Jerál Estadu? Di'ak, ha'u hakarak dehan de'it ba decision maker sira liga ho Orsamentu Jerál Estadu 2026, presiza tau investimentu maka'as ba setór agrikultura, tanba bazeia ba ha'u-nia esperiénsia, ha'u-nia haree, iha munisípiu Maliana, iha produtu lokál sira balun abandonadu, abandonadu tebes, tanba governu tau prioridade ba iha importasaun, no haluha tiha katak iha produtu lokál mós bele halo kontribuisaun ba dezenvolvimentu umanu no iha rai-laran nian. Dede, saida mak maun Dede hakarak hato'o ba governante sira liga ho Orsamentu Jerál do Estadu? Oke, di'ak, liga ba Orsamentu Jerál do Estadu ne'e kan, ida-ne'e, ne'e direitu, direitu sidadaun hotu nian. Tantu ferik, katuas, joven, labarik, feto ka mane, hotu-hotu iha direitu ida-ne'e tanba ne'e ita-nia direitu duni. Entaun, iha mensajen ne'ebé ha'u hakarak hato'o mak liga liu kona-ba oinsá ita uza orsamentu ne'e kan. Tanba kada tinan-tinan ita sempre, governu sempre diskute, halo planu hodi aloka osan sira-ne'e ba iha setór hotu-hotu. I setór barak ne'ebé importante loos, maibé ohin loron ha'u hakarak fahe de'it ha'u-nia hanoin, perspetiva liga liu ba setór turizmu. Entaun, ita hakarak iha tinan tuirmai, Orsamentu Jerál Estadu ne'e aloka mós ba iha turizmu. Ita ko'alia turizmu ida ke oinsá hakbiit komunidade kosteira sira, ou kualkér komunidade sira iha área rurál sira ne'ebé ke governu ka NGO ka joven sira ka grupu sira identifika ona fatin sira-ne'e sai hanesan setór oportunidade ba atu investe ba iha setór turizmu, entaun investe ba sira, tanba hanesan ita dehan katak ita-nia fundus petrolíferu ne'e kan, ita labele garantia ba ida-ne'e tanba ne'e la sustentável, iha tempu besik sei bele hotu. Entaun se Estadu foka ita-nia prioridade sira ba iha setór sira hanesan turizmu, ne'e bele sustenta ita iha tempu naruk. Entaun, atu asegura katak osan sira-ne'e ita la gasta arbiru, ita labele halo politiza buat hotu para depois osan sira-ne'e ita fakar tuir ita-nia hakarak, hili kompañia ne'ebé ita gosta ou grupu ne'ebé mak ita hanoin ida-ne'e sei fó benefísiu ba ita-nia partidu ka kualkér indivíduu ruma ne'ebé bele fó influénsia ba, ou fó benefísiu ba ita-nia partidu. Ha'u hanoin ida-ne'e ita tenke hapara, ita investe duni ba ita-nia ema, investe duni ba ita-nia povu, atu nune'e sira sei uza i sira bele sente dehan katak orsamentu ne'e fó benefísiu duni ba ita. Dalia, saida maka ó hakarak atu hatete ba decision maker sira liga ho Orsamentu Jerál do Estadu? Di'ak, hanesan feto foin-sa'e ida, no mós hanesan joven, ha'u lori kolega sira atu husu ba governu atu jere Orsamentu Jerál Estadu ida-ne'e ho akontabilidade no responsabilidade, no atu foka ba setór produtivu sira hanesan saúde, edukasaun no agrikultura, atu ha'u no mós ha'u-nia joven feto foin-sa'e sira, no mós ha'u-nia maluk joven sira seluk, atu bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian.